Hoy el lavado de tu auto es más especial. Con espumadera, fórmula con champú, desengrasante, antioxidante. Martes 50% de descuento para damas. Jueves 50% de descuento tercera edad. Atención de lunes a domingo. Lavadora, lubricadora Teran, ubicado en la Panamericana Norte, sector La Loma de Natabuela, diagonal a las fritadas Amazonas. Es gran variedad de lubricantes, filtros, aditivos de las mejores marcas. Lavado, engrasado, pulverizado. Por el cambio de aceite, su lavada completa a mitad de precio. Y para clientes frecuentes, lavado de carrocería por $1. Y lo espectacular con grafito. Y su auto queda con más brillo. Lavadora, lubricadora Teran, ubicado en la Panamericana Norte, sector La Loma de Natabuela, diagonal a las fritadas Amazonas. También ofrece encerado y pulido a máquina, desmanche de tapicería, limpieza de cristales, servicio de bar, zona Wi-Fi.